Tõesti, 1965-66 oldi tõsiselt eelahkmel. Nimelt Malaisia viskas Singapuri välja. See oli umbes nii nagu meil natukene utreerides Narvaga. Me oleks võinud ka peaaegu, et niimoodi tülli minna, et Narva läheb ära ja siis Eesti jääb eraldi ja öeldakse, et seal on need venekeelsed eestlased ja siin on need eestikeelsed eestlased ja ongi hästi. No umbes nii Malaisias läks tegelikult. Aga Singapuri välja viskamine oli natuke nagu karistuseks, et katsuge siis ilma vee ja elektrite hakkama saada seal oma hiina keelega. Ja saidki. Aga miks? Kõigepealt tehti kaks olulist asja. Kohe läks muidugi käima tihe poliitiline võitlus, kuidas ikkagi edasi selles vaesuses ja viletsuses nüüd majandada. Aga selles poliitses võitluses otsustati kohe esimesel aastal ära kaks väga olulist asja. Kõigepealt pandi paika anti-corruption law. Ja teiseks otsustati, et riik peab olema täiesti läbipaistev rahvusvahelisele kogukonnale. Nagu täiesti läbipaistev. Kõik raha, mis sisse tuleb, edasi peab olema näha, kuhu see läheb. Ja algusest peale see sobis kõikidele poliitilistele osapooltele, sellepärast, et võimalused olid võrdsed. Ja see otsus minu arust on üks asi, mis siia maani kannab nende majandust ja kogu seda struktuuri. Ehk siis sa näed hästi ruttu ära, kui mõngid otsused ei toimi, sest sa ei saa varjata, mitte midagi ei saa varjata. Ja sa ei saa oma tulemusi ka kuidagi ilustada, sest nad tulevad lihtsalt analüütikast. Neid mõõtetakse, Maailmapank mõõdab iga aasta. Sa ei saa sinna neid tabeleid teistmoodi tegema hakata. Ja see tuleb välja, kui valitsus toimib kehvasti. Kohe tuleb välja. Aga valimised on vabad. Ja kui valitsus saab vähe hääli, see on siis vähe hääli Singapuri variantis, tähendab, et vabadel valimistel hääletab võimul oleva partei poliitika poolt vähem kui 75% inimestest. Oi, siis on jama majas. Pead lendavad.